Asiu, wrócę do tego dnia, kiedy zaproponowałam Ci współpracę. Pamiętasz pierwsze swoje reakcje na hasło polskie rękodzieło i moda? Generalnie jako projektant nie byłam zaskoczona, tak? Bo wiadomo, etno i różne klimaty, właśnie takie rękodzielnicze w bardzo wielu kolekcjach się przewijają, więc generalnie uznałam to, że fajnie. Troszkę miałam obawy, nie ukrywam, co do tego, w jaki sposób Polacy podchodzą do swojej własnej twórczości ludowej. I no nie ukrywajmy, często jest tak, że ludzie wolą dodatki, które są kojarzone z obcą kulturą niż naszą własną. A ta propozycja wydała mi się na tyle interesująca, ciekawa, że uznałam, że warto podjąć rękawice i spróbować stworzyć coś, co czerpałoby z naszej własnej, rodzimej kultury. Dlatego, że mamy ją bardzo bogatą, bardzo interesującą. No właśnie, porozmawiamy o tej pierwszej propozycji Twojej i w zasadzie mistrzyń rękodzieła, do których dotarłyśmy wspólnie. Pierwsza kolekcja, kołnierzykowa. Mamy tutaj koronki bobowskie i frywolitkowe. I co tak naprawdę, dlaczego to rękodzieło uznałaś, że jest warte wykorzystania w Twojej kolekcji? Po pierwsze są to kolekcje, techniki bardzo unikatowe. Tak jak robienie na szydełku koronki jest już dosyć powszechnym rękodziełem, tak, umówmy się, robienie koronki klockowej czy też frywolitki no, podnosi rangę tych modeli przynajmniej o kilka pięter. I są one na tyle interesujące i piękne i twórczynie te wykazały się tak wysokim kunsztem, że warto było wdrożyć te techniki w produkty jak najbardziej współczesne. Tym bardziej, że na dzień dzisiejszy kołnierzyk to nie tylko kołnierzyk, ale może on jak najbardziej pełnić rolę wręcz biżuterii. Tak bardzo często jest wykorzystywany, zwłaszcza taki bardzo mocno ozdobny, tym bardziej, że tutaj i przez koronkę przeplatają się również koraliczki, jest jedwab. Ja chciałabym szczególnie zwrócić uwagę na to, jak wiele pracy poświęciłaś samemu wykończeniu tych wyrobów, bo właśnie te zapięcia same, gdzieś zakończone jakąś perłą, to było wszystko jakoś tak rzeczywiście bardzo dopracowane. Jak byś to mogła skomentować? No zależało nam, żeby przede wszystkim nie zaprzepaścić potencjału tego rękodzieła, żeby to naprawdę wyglądało bardzo ekskluzywnie, pełniło swoją funkcję jednocześnie, ale no, było takim małym dziełem sztuki, które można, wiadomo, schować do szuflady, wyjąć za jakiś czas i mieć tę świadomość, że wyciągając tę rzecz nawet za kilka lat, czy przekazując taką rzecz córce, dajemy jej ekskluzywny, w 100% interesujący produkt. No kołnierzyki moim zdaniem nigdy nie wyjdą z mody. One w przeróżnych stylizacjach mają szansę się odnaleźć, bo to nie musi być wcale taka oczywista stylizacja ze spódniczką, z grzeczną bluzeczką czy z sukienką i tylko i wyłącznie jakieś wizytowe odsłony. Ale jak najbardziej można to łączyć i z t-shirtem, i z bardziej codziennymi właśnie takimi odsłonami, do jeansów, przełamywać te pewne stereotypy i te bardzo ekskluzywne produkty nosić na co dzień. Zresztą no, takie byłoby pewnie nasze marzenie, żeby ludzie ubierali się troszeczkę inaczej niż powszechnie się widzi różne osoby na ulicy. Pamiętam, jak bawiłaś się tymi stylizacjami i powstały takie pomysły naprawdę skrajne, można powiedzieć, bo od takich grzecznych właśnie, o których wspomniałaś, po bardzo takie sportowe, no nieoczywiste połączenia. Możesz powiedzieć, która z tych stylizacji najbardziej jakoś Cię
rozkręciła. No, moją ulubioną jest z żółtym, takim limonkowym t-shirtem. Tam dodatkowo ten kołnierzyk został przełamany koralami. I to są cała seria zdjęć, która powstała. To są takie podpowiedzi, jak można z tymi produktami postępować, że można je właśnie założyć do całkiem oczywistej, jakiejś codziennej kreacji, a jednocześnie one właśnie podkręcają, dodają smaku całej sylwetce, czynią ją bardziej interesującą. Fakt, że to się może zdawać, że eklektyzm jakiś taki wchodzi na plan pierwszy, ale czemu się nie pobawić, tak? Przy tych stylizacjach takich zupełnie codziennych, zwykłych, można moim zdaniem poszaleć. Świetnie, dziękuję w takim razie za rozmowę, bo przed nami kolejne spotkanie z modowymi odkryciami i połączeniami właśnie z oryginalnym polskim rękodziełem. Dziękuję, Asiu.